Añárar Ruáingga báiyain ókkol ziín niki hókkor uore asó, dinor uore asó, koumor hédmot gorór, onorár beggúnoré ekká dák gorí mocuwara dito mone hoór. Na hókkor asé de híine fúniba. Onoráre yar agottú hom ottu hoiyí, kilip bátor mazé añáttu hoiyí de asé. Ki buli hoilé, e Bormar Arkanor mazé Mogor thóor ókkole, Mogottú fusár loi saiyó noóile, Mog Bormattú fusár loi saiyó. Mogor thóor uggúaye hoó fodde ki de, Arkanor mazé zettót mazé Ruáinggare bicí zulum gorér. Toi íte de asé hoó fodde ki de, thóor uggúaye hoó de, Arkanor zominot mazé uggúa endilla jamaat uçíbo de, jamaat íbaye Arkanor zominoré alok goríbo. Uttoror rasta ziyán niki asé yían bon raikkó. Hotá yían hoiyí bóli. Yían hoói baade Bormar hókumote dalal tabbe ókkol ziín asé yá, Nuru Solima dalal tabbe, Yunus tabbe, itaráre loi e ki nam hoó, RSO buli hoiyóre uggúa fathi baindí. RSO baniyóre kiyólla imandar bútore táke de híin mari félibolla. Zodi híin zodi táke de óile hámaká fathi uggúa uçíbo de yían, ki nam hoó, Feruainna zindiya goijjíl de yá, Musa alaihissalatu wassalam uggúa aibó de yían, dekíyore juwan, giya ki nam hoó, baicca ókkol mari félile. Yá yó héndilla decór bútore imandar asé de híin mari félibolla RSO íba baindíl. Bormar dalal ókkole, Bormar loi foijjonto mili. Ín beci beci foicá loiyóre goijjé ín. Toi Bangladecóttu zaga keriya loi 25 bosórolla tará decór bútore ziín de asé, imandar fuain ókkol asé, elo talib elóm ókkol asé, híin óiti añára yá fonná forir. Añára híin ot honó kisimor dohól no di, añárar fuain fuain aiyóre, asé zabar fas saliyóre zaito goi, thaime thaime eriya fothó maitto zuba. Toi aiyóre zaito goi, añára híin ot dohól no ditam. Toi báiyain, toi íba RSO bañdí, baade íbare ziín imandar ókkol ziín asé, ín sai, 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 beggún mari félaiye. Héçe fathi duwá boinné héçe. Uggúa Nuru Solimar fathi, uggúa Daktor Yunusor fathi. Ubar héçe imandar táile íte mari félibo, íbar héçe imandar táile úte mari félibo. Ín imandarir sáñte hoódde ín buzíle yó hotá. Te héndilla goríyoré tará lasor mazé ki goijjé? Fathire bañdí felaiyé. Bañdí felai ziín beiman ókkol accíl híin Bangladecór mazé nesneti di felaiyé Bangladece. Bangladece ar asé héçe. Bana honó ítara no. Nesneti di felai híin dhahaiti uggúa banaiyé. Ar noóile tuáñra iín aga fisá báfiyoré soó, e dhahaiti iíne, dhahaiti iíne bana ARSA re mari félibolla. Aijja sóbo sóbo foijjonto mehénot goijjé. Beci beci miliyon miliyon thiañ ókkol hóssa goijjé baáror dalal ókkole. Kessú gorí faijjé né? Íba Allar meheman. Allaye ítarare fírista di sólibo. Ar ziri boin ziyán maijjé. Híyanor mazé Bangladecótti e dabbe dalal beggúnotti beggún mili mocuwara gorí ekkuwara hótom gorim buli hoi gil diya. Fiça hái hone aiccé, Bangladecór rep hái mara giyé, RSO r namor mazé dhahaiti ziín giyé híin mara giyé. Onora beggúne deikkó. Te hétolla iín imandarir sáñte hotá hoóidde, iín honó aijja duha bo muha no. Tóile aijja híyan baade aijjó hóra nofári baade yá ki gorér? Zettót mazé Ruáingga koumoré militari golar buli hoiyé, Ruáingga koumoré zettót militari golar, alhamdulillah, dindar fuain ókkol eçe militarir mazé goillé. Toi ítara ki gorí, ítara ki goríbo? Ítarar fathi mathi din zori giyé goi. Ruáingga koum zodi militari goródde óile ítarar fathi dar no táibo. Fathir nam gorí dhahaiti din ságge mari félibo de tará híin no zane. Tóile ítara ki goijjé? Hóde añára ARSA re mari féliyum, ARSA re mari félibólla, tuáñra añáráre átiyar di faribá né? Fariyum. Héen hoói, ítara muahada gorí, baade de asé manúic ókkol hoóde añára military dir. Hoóde Mog bagi dir. Mog bagiré hoiyé, añára ARSA re mari féliyum de, faribá né? Fariyum, añára átiyar diyum. Toi India gorí di sai baade yó, tará hé thóri kiyá no fare. ARSA hodún gola dil din hoçé ya. Onora zano né? ARSA hoçé? ARSA r namor mazé hoçé accíl, manúic hoçé? Sai dehái de sai. Ziíne bútoror hakikot zano, hítara hoiyé sai. ARSA r nam diyóre ítara añárar fathi buli hoói. Añárar fathi mazé, rifujir mazé dohól gorér, héçe ARSA asé, Bormát ARSA, añárar fathi, añárar fathi héen hoiyóre baáre de asé, ziín dalal tabbi ókkol asé. Iín uggúa de asé hókumotor, uggúa hókumot banaibálla, Mog loi fúda miliyóre, e Ruáingga koumoré gulam banaiyóre, e gulamir mazé rakíbálla, endilla uggúa tará purogram goijjíl. Híin Allaye becók zane. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Híin hándak hoiyé né Allaye. Hétolla tuáñra zedún goijjó, nafak rastar mazé uçíyoró, koumoré dúha di, koumoré besa kina gorí, ziín háiyo, wallahil azim, onora duniyait izzot no faiba, háliya moronor fore jahannamot za foribo. Háliya moronor fore jahannamot za foribo. Eçé honó fathi añára no dekí de, beggún beimanor fathi. Foicá loi loiyóre ham goré de sirif ARSA re maribálla. Ó mor ARSA r báiyain ókkol, onorar fúañti Allah asé, firista asé, onoráttu honó gobra no foribó. Allaye incáallah tuáñrare kamiyab goríbo, ARSA r áta decóre azad goráibo, onora honó kiyóre no gobra fare. Onora ziín niki opozit goródde manúic asé, dinor opozit, duniyair opozit ziín manúic asé, iín koumor muntu iín añára rakíbolla honó onorare ejazot no dir. Fiñára mara hon mari félai iínoré. Iín musolmanor bútore no. Iín musolmanor bútore no. Onora zikká fúinno zano né? Age fúkaṭa, uggúa fúkaṭa, tinnúa fúkaṭar nam dóriyoró, ekkán zodi suañfuk, suañfuk foijjé de héçe zodi gas siyam gari dóile niyot goríyoró, suañfuk kúda mori zagói de no dehó. Tó fúkaṭa tukaṭa hoódde híin, Khuda ki kosom, añáráre hótom goijjé de ítara. Añáráre ricúot hána cíkai de ítara. Eé? Añáráre zulúm goijjé de ítara. Bormar mazé age ricúot uddú no accíl. Añára cóñço zati ricúot uddú no accíl de. Bicí aipín. Bicí dile maiya hítar beçiré zaiyóre kessú hádiya tádiya dile di faribá de. Héndilla accíl. Tóile Bormar hókumote ó hóraf goijjé de, e nafakor gucthí, ziín niki dalalor gucthí, tabbe ókkol asé, iíne e Mogor de iín loiyóre miliyóre, e koum ibáre de asé sibi, sibi, sibi zulúm gorí gorí háiye de. Ó mor báiyain ókkol, húciyar ói zogói, anóile eddók mori zaibói de koum. Eddók mori zaiyum, anóile rait fa foribó, anóile eddók mori zai foribó. Walaikum salam. Endilla gulami koum añáráttu táa no forer. Gulam boniyóre táa no forer de. Uite ze hóraf goríbo gorer, añár baf uggúa, añár fua uggúa, añár bái uggúa. Ze niki tabbigiri gorer, dalali gorer, saf gorí hótom gorí félo. Zibá niki tabbe maijjé, eite búilla tuilla hoódde eite. Hída, e Moksuda hoódde zibá niki asé yá, e nafakor fua híte, híte maijjé de eite. Ibá de Mogor áte maraiyé. Tuáñra Feram Fuijja hoói no fare de. Feram Furor mazé, alhamdulillah, Feram Fuijja ettefak, ettefak ola manúic. E duwa nafake Feram Furore borbad di félaiyé. Hétolla bazi ókkol, tuáñr dinottú ze neli giyé de íba tuáñr bái no. Tuáñr bái buli hoói tarare rakó de yián golot. Fura, fura faijjar uore bodnam. Fúkaṭa age goijjíl de nái né? Fúkaṭa kobittará fúkaṭa gorí goijjíl de nái, íbar bodnam hottá asé? Íbar tarif baade. Dusra nombor ma kada killi báiyain. ARSA, ARSA. ARSA hoóde íba Ruáingga koumor imandar jomaat. Zibá añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sáb asé, hítara tuáñrar munafek ókkolor, beiman ókkolor amir noó. Ebbe aññí honó, iín honó giya gorí hoiddé noó. Añár dilor bútottu hoiddé. Zetará dei no farer, íba tuáñrar amir noó de, tará tuáñra dei no farer de. Zetará imandar asé, híbaye, e zattú iman asé, te dei farer de. Hotá buzíla né? Sobse foila. Ar dusára nombor mazé, zetará fúkata komiti boicá moicá ziín bonníla, tuáñra Allar waste íin cúçi di felogói. Íin cúçi di felogói. ARSA alikínor hélaf ze honó maincé goijjé, añára sogói aijja 5-6 bosór foijjonto táiyi de, tará tese mari mari aró hótom ói zagói. ARSA alikínottú mara no foré. Onora nozor lagaisó. Taré te mari, te mori zagói, hótom ói zagói. Tóile ya onorattún ARSA alikínor hotá kiyá hoó forer? ARSA alikín kiyólla tíyaiye de? Decólla tíyaiye de, hókolla, raitolla tíyaiye de. Ziyán maijjé, híyan foóila mariyé daháiye onoráre. Mari baade duniyai mazé bisar diyé añárar hókolla, raitolla. ARSA alikínottú ar honó larái gorá no forer. Ehón larái goillé kosúr bonibó. Fura Ruáingaré hoóidde, ehón larái goillé ARSA alikín kosúr bonibó. Te hétolla onorá beggúne aijja zodi ARSA alikínor uore beggúne sáñt dita, fottí fara fara 20 zon, 30 zon, 40 zon, 50 zon, 100 zon zodi átiyar loi tákito, tuáñrare Mog bagi aiyóre rep gorí faitto, Mog bagi aiyóre zulum gorí faitto, Mog bagi aiyóre fúkata ham di faitto. Ó doiyusor fuain ókkol, tuáñrare hoóidde. Toi onoráttu ekkán córom no lager hotá hoití? Rawata buli hoití córom lage né náki híyan izzot lage? Híyan zodi izzot lage dóile tottú iman nái, beiman tui. Híyan zodi niferot no gorós dóile tui beiman. Tui jahil koumore, jahil boni zettu giyé koum ibare beiman ókkole ki gorer? Zulum gorer, beiman ókkole zulum goille tará izzot gorer. Kiyólla? Bana jan basaibólla. Jan le basibólla gorédde híin, izzot gorédde híyan. Tará honó dilottú gorédde no. Te hé hotálla bazi ókkol, mozolum báiyain ókkol, onorá fura Ruáingare hoóidde, onorá iín beggún cúri diyóre. Gór gór ezon ezon juwan ókkol ARSA alikínor mazé golai diyógoi. Háliya zodi tuáñr dec cánti no, híyattu mazé hoi faribá. Ar oinno fathi mathi hodin tuáñrar bútore lok golai diyé de munafek beiman ókkole. Ziran dece tuáñrar hín lok golai diyé de. Fathir nam diyóre, tarár bodnam no fan. Hone goijjé, tará tará fathi fathi maramari di, añí hoi no fari. Duniyare juwab híyan dibolla tuáñrar fathi banai diyé de. Ó Ruáingar doiyus ókkol. Hétolla onorá nizor koumore nize sáf goró. Rifujir mazé honó kisimor zodi dahái sur bodmac ókkol fodde óile sáf gorí fici mari félo. Tuáñrttú larái gorá no foribó. Arkanor zominor mazé ARSA hókumot ehón. Onorá híyan mani logói. Larái no goríbo ítara. Larái no gorí baade hókumot óiye de tará ya. Goijjíl de híyan. Larái zettáran goijjíl héttáran. Tuáñra aijjó kiyá no buzór? Aijjó kiyá coron sára hotá, coron sára awaz, iín kiyólla dór? Kar uwat baijjé fán no né? Kar uwat baijjé mati faro né? Zindine mori zaiba goi diri. Hé hotálla, mui ziín aijjó kessú kessú húñc asé, beggún biyúñc ói giyé de, duniyai loiyóre, e manúic inore ekkán gorí icára gorí domodde, honó din tuáñra ARSA alikínor dháke fudá zai no faribá, kessú goríyo no faribá. Buijjó né? Tuáñra zedún goríba hédun naformanir mazé mori zai foribó. Doiyus mora mora foribó, goru mora mora foribó. Allaye Kuranot hoiyé, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allaye hoódde tuáñra añáre dhoraibár zeddúr hók asé, eddúr hók mozin dhoro. ولا تموتن, tui no moris. Goru moic moro fán goríyoró, haça háiyoró no moris. Eé? Ziyól háiyoró no moris. Ziyól haçiyoró no moris. Insán mori, mumin mori mor. Hókkor uore mone hín hoódde. Yá añáráre e Ruáingga ziín niki Bormár mazé ziyólot golaiyé, kessú ziyólot mori giyé goi. Eé? Ó begairotor fuain ókkol. Beggún ziyólot mori giyé de no hodún. Bumó zoira moidde, bumór nam dile no ne. Kiyá tabbe gerir mazé héddur fasi di. Lasor mazé taré 40 bosór ziyól mari, sinta báfana mori giyé goi. Tó duniyar tó mori zai foribo. 60 bosór, 70 bosór ze zindigi. Tó yián mazé edún bazi kéla gorér bazi ókkol. Din no háriba, duniya no háriba. Din háriba, duniya háriba. Zirú bóliyoró moribólla zitara ham gorór, hítara goró goi. Tuáñrare ezazot dir. Tuáñra koumor kólaf goró goi. Tuáñrare ezazot dir. Beggún tabbe ókkol. Ín fukarar nam diyé de beggún tabbe ókkol. Eçé uggúa foijjonto sóiyi manúic nái. Ín beggún beiman fathi ókkol. Beimanor sáñt dóinna ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.